Nakahawak ng bola, pass to ang Langgao sa 3 points. Wala, nakakuha ni Robin, nilabas ng konti. Basket, Santa Maria to ang Langgao. Lobo, basket para kay Langgao. Santa Maria ng lead. Layup, basket para kay Santa Maria. To Santa Maria, sa gitna, basket para kay Santa Maria. Nakakuha ni Santa Maria ulit. Wala pa rin, nakakuha ni Bilbao. Ang ganda na basa kay Sangray. Dati sa gitna, basket. Basket, Santa Maria din. Ayan na, pasok Robin sa gilid. Pumersa. Basket. Sabi niya. Wala, nakakuha ni Santa Maria sa ilalim. Wala pa rin, nakakuha ni Santa Maria ulit. Basket na pinilad. Pasok Santa Maria sa ilalim. Basket para kay Santa Maria. Sa ganda nun. Santa Maria sa gitna. Basket para kay Santa Maria. Santa Maria lang ang napapasahan. Santa Maria, jump shot. Basket para kay Santa Maria. Brody James to Aglanggaw. Basket. Wala, nakuha ni Aglanggaw to Robin sa gilid. Basket para kay Robin. Nakuha ni Bonnie. Umupo. Basket para kay Aglanggaw. Wala. To Aglanggaw. Sa 3 points. Nagtangka ka na naman. Basket ka para kay Aglanggaw. Wala. Nakuha ni Aglanggaw. Nalabas ang basket para kay Aglanggaw. 4 minutes and 41 seconds. Santa Maria basket. Aglanggaw pa rin. To Santa Maria. Umigot. Santa Maria. 8 seconds to shoot. Sa gitna. Umupo ulit. Wala. Santa Maria pa rin. Basket para kay Santa Maria. Nanginig. Wala ang bola. 8 seconds. Aglanggaw. Santa Maria sa gitna. Santa Maria. To Santa Maria sa gitna. Umigot. Basic lang. Basket ang unang pag-gusto niya ngayon. To Santa Maria sa gitna. Umigot. Basket. Santa Maria agad. Mira. Basket. Santa Maria. 5 seconds shot na. Basket para kay Robin. Pwede na po i-follow up yan. 1 minute and 41 seconds. Lamang na po ang drawing ng dalawa. Robin. Foul. Plus up basket. Sakare. Foul. Personal foul. Paso Matienzo. Wala. Santa Maria Rex. Wala pa rin. Robin. Basket. 2 minutes and 42 seconds. Malapit na tayo sa cutting time. Matienzo. Pass to Robin. Basket. Change flavor ulit. Running time tayo. Pass to Robin. 10 second shot lang. Wala. Marcel Lado. Nakuha ni Robin. Foul. Wala. Robin. Shot. Basket na para kay Robin. Santa Maria. Pass to Robin. Shot. Wala. Nakuha ni Robin pa rin. Basket para kay Robin. Running pass sa Santa Maria Rex. Shot. Wala. 5 second shot lang. Basket para kay Robin. Running time yan. Kaso wala. Jokino. Wala pa rin. Robin. Shot. Basket na. Time out pa may dadan. Julian pa rin. Wala pa rin. Robin. Basket po. Hindi po tumama. Maria Oyong. Santa Maria Oyong. 8 second shot lang. Pass to Robin.